chibi mwana mma bafujeni maloma witumelo monna wa esigoma hago kona matho go tswa dinameng ke batla wa ntsha jwalo ka le maholo bona ke ntwa mpata re ya lwantshwa ke mo phaka tele mapone sa o jwalo ditswela le matadikwata di gaunga galla thunya sa le go tla di twanela moshana so se ka bantshwa galla me otwane ha ke tshabe di la gamedi tsa metsaneng o fela pikothini moshana ntse ngare na ke phuma ke tswa ha bonta ka gabelo di kgauma shodu polateng tse pedi la ben la bana ba kunwana ke mphamele metsing ho mamotshware sa ke nna kunwana ho tinya di gamasiano ke mofura matinyano o jwa ntse banta tanga sala ka kwampibo o go ile se tloko tsa ka go mo tsendwe ka ge mosibo wese ebe di majwana mo bene di taba di ba kile metsenye ka tshego la so hele tsa fela ya mekading ho baba o re ile bona makolo ikwata di apala mama ka oteng ntho tsena di dithuseditse mona e sale di sona di lapa di a goga di a ntshupa ha ona taba ke a moetsele tamakela ka keletse kisi go kampa wa tsekisana di go wakela ka keletse temmala ke ntata lona moji wa seagise setona sa mabola ya dihopotse ntata lona Daniel a shele moshanyana ntse ngare ho lona ke boi ho bua mmai ke tsejwa ke mpita wa mekading wa lekgalong ha kwana wa motlakana le tswapong boha ga itsedi ya ntswakiwa ha e swatho tata mekading ya mponeng ha ke kgatlametsa ntwatswalane pakeng tsa tholefolewane bosibu ha ke ka thula fekene kulo ka lengwele bosibu a bona ha le ga isha legola le utolešile bohatsi ka thoma hanyane peleletla sa moriti wa sefate ka fita bosibu ke mametse gantse digoba ke nagana ka sephola ngwana ka pesi gantenyane o ba segile ka lesiga ba mmone ba mosile ka ga koloi ye tshou ya bm ya ga batlamu ya moshangana wa foba efo ye megolo wa tabatla ka sapota ga ya banna ba mabolaya gantse ke ge ntate moji a ke boi a ke sele gale ke tshwere kwešanthwana tsena nkabedi le metsi o ba ka thapubela dikwa ba ge ke neeletswe ka thokolo sia lapala ka makgabane makgasa gakonke mogiana o foka ke batla boisia bona matlong a tswelela o fetwa sefofu a ukwa ka ditsebe matlong a sa bone gore e nyofeile bokaotana ebe bojwalo o a tseba ka lefulang tata kgodiso wa makwetsane a bolaueng a yoga ka koloi yankelwa 50,000 monna wa gamale a le kgatha le kopka ka dikgala bathong lefana ka megabolona ga dinane goba le nna le ne leng rekisitse ke phulile ka mogau wa modimo go ya ke ntate moji a masanantweng le nna nkabe ke le metse ke eta ka buliete monna wa me ka dintsebala le kwala ga le ngopele ga le tlhotlhona ke nagana ntwa goba ga ke tsebe ga dikekisepolo ga tsamang le kolonyane la 2010 thabana matlhanya nkalo a tla ka gobo go sea enyata gobo go ya le kwala ke thiba ke semaetse mabetela a metana ke a tsunkana gamelami ke nna wa fatsela me kading phala ga diletse semogana papua ga bokogo dimadi